DJ Nabil déroule le tapis rouge pour ses invités. Tous les mercredis de 22h à minuit sur France Maghreb 2. France Maghreb 2. Hey, salam alaikum, bonsoir mesdames, mesdemoiselles, messieurs, bienvenue en ce mercredi 15 septembre. Bah oui, comme tous les mercredis à partir de 22h, vous le savez, c'est l'émission Tapis Rouge qui est là. Et bah oui, qui est là pour vous apporter encore du bonheur, de la joie, de la bonne humeur, avec bien sûr beaucoup d'artistes, comme vous avez pu le constater. On a eu du monde, hein. On a eu du monde en ce moment même. Et pour l'heure, ce soir, on va recevoir une star de la musique marocaine en mode chabi. Eh oui, je sais que beaucoup de personnes de communauté marocaine, je parle aussi de mes amis, hein, qui sont fans de cette personne, sont déjà à l'écoute de France Maghreb 2 et ça fait plaisir. Alors sachez que France Maghreb 2, vous nous écoutez sur la bande FM dans certaines grandes villes du côté de Paris, Marseille ou bien du côté de Reims, Dijon ou Clermont-Ferrand, sans oublier Le Havre et puis le DAB, la radio numérique, ah oui, qui marche très bien. Du côté de Toulouse, Bordeaux, sans oublier Nantes, il y a aussi la ville de Lille, de Dunkerque, de Mulhouse, de Lyon, bref, je vais pas citer toutes les villes. Et puis remerciements à tous ceux qui nous écoutent grâce à l'application France Maghreb 2. Bon anniversaire à tous ceux qui fêtent leur anniversaire aujourd'hui. Pour l'heure, on accueille l'artiste. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonsoir mon cher Daoudi. السلام عليكم دي جي نبيل، انا جد فرحان انني متواجد معكم هنا اليوم في باريس في راديو France Maghreb 2 في l'émission تاع Tapis Rouge. والله العظيم الا انا كنحس براسي بحال في الدار وسط خوتي وسط الحباب، وكنقدم تحيه للجاليه المغربيه المقيمه هنا بفرنسا وخاصة في باريس. الله يسلمك. Merci beaucoup en tout cas et merci d'avoir accepté l'invitation. On a aussi à côté de toi ton manager qui s'appelle Abdel. Abdel. Nabil, comment tu vas? Bonjour Abdel, comment vas-tu? Ça fait plaisir de nous avoir accueillis sur ton plateau France Maghreb 2. Ben, merci beaucoup. Donc Abdel est là aussi pour la traduction. Donc il faut savoir que notre cher Daoudi, originaire du Maroc, bien évidemment, a grandi au Maroc, vit au Maroc, mais aussi vit en Amérique. Mais il va nous parler de tout ça. Et justement, par rapport à cet artiste, eh ben, j'aimerais savoir justement, Daoudi, pour la première question, ta jeunesse. Nous raconter un peu tes débuts avec ta famille, tes parents, tes frères, sœurs. Voilà. Est-ce que tu as grandi dans le milieu de la musique ou pas? Comment est venu le goût de la musique? Raconte-nous un peu ton enfance, si c'est possible. وبالنسبة للفنان الشعبي عبد الله الداودي، أنا من مواليد 12/10/72 بمدينة الدار البيضاء. عندي ثلاثة ديال الخواتات، ثلاثة ديال الخوت. كبرت في عائلة يعني محافظة. عشقت الفن من الصغر ديالي. كنت كان واحد الخال ديالي هو اللي كان كيدير الموسيقى، كنت كنتبعو فين ما كيمشي كنتبعو. من تما بقات كتولد عندي الموهبة أننا بشوية بشوية يعني وليت كنخدمها كاع، تا وليت كنخدم، كنمشي معاهم les mariages، كنمشي معاهم داكشي. من بعد كونا واحد l'équipe صغيره في ال secteur تاعنا. كان فيها سفيان، كانوا فيها دراري مزيانين. بقيت تما كنطوروا في الموهبه بشويه بشويه، نخدموا les mariages، نخدموا les soirées، نخدموا في l'école، نخدموا في كاع كل من اي حاجه فيها زغروته كنمشيو ليها. من بعد تلاقيت مع الفنان اردوان ميغري اللي من هذا المنبر هذا كنقدم له التحيه، اللي كيعيش هنا في باريس، فنان جميل وتعزف بطريقه زوينه. بقيت خدام معاه، تعلمت منه بزاف ديال الحوايج. كيف تعلمت منه كيفاش التسجيل، كيفاش كندخلوا نصوب les albums، كيفاش كان. من تما التحقت بالفنان الكبير ديالنا مصطفى بورغون اللي كنقدم له التحيه من France Maghreb 2. فنان كبير، فنان تعلمنا منه كيفاش ندخلوا البيوت باحترام، ندخلوا البيوت من الابواب ديالها. فنان كيأدي كلام زوين، la musique ديالو مزيانه. سافرت معاه، وليت كنخرجوا على برا، مره حنا هنا، مره في l'Europe، مره في. من بعد مشيت معاه les États-Unis، تما بقيت تزوجت تما، كونت الاسره ديالي. من بعد رجعت للمغرب، سجلت le premier album ديالي ديال la chanson عيطه الداوديه اللي لقى الاقبال في المغرب وخارج المغرب. من تما بدات المسيره ديالي. Alors résumé mon cher Abdel. En gros hein. Oui, ben, c'est un enfant de Casablanca et voilà, ben, c'est d'une famille avec, comme il a dit, donc il a trois sœurs et trois frères. Et c'est, comment dire, de plus à sa petite jeunesse, donc il a toujours aimé ça dû à son oncle qui était dans les événements et tout. Donc c'est là où on va dire le sang du Chabi est rentré. Mmh. Et depuis ce moment-là, ben, c'est là où il a eu le grand cœur. Et après, c'est là où il a découvert des artistes, comme il a dit le nom Redouane Migri de Paris. Mustapha Borgon. Ils ont découvert et son prof Mustapha Borgon, Où ils ont voyagé, ils ont fait beaucoup de tournées, ils ont fait de l'Europe et ils ont fait des États-Unis. C'est là où il est resté, il a fait sa famille, voilà, il a fondé sa petite famille. Et de plus ce temps-là, ben, il est rentré, il a fait un album qui a fait un succès, c'est l'album Aïta Daoudia. Et Alors, est-ce que Daoudi, est-ce que tu avais des artistes dont tu étais fan à l'époque, quand tu étais jeune? Est-ce que tu étais fan de certains artistes? Est-ce que tu suivais beaucoup le chaâbi ou est-ce que tu suivais un peu la musique de l'extérieur, comme je sais pas, le raï, تاع بكري ولا حاجة هكا؟ Quel style de musique tu suivais quand tu étais petit? Qu'est-ce que tu écoutais avant? Et est-ce que tu avais des artistes dont tu prenais référence? وانا كنت في هذيك ال période هذيك كنعشق الراي، كنت نغني الراي، كان عزيز عليا حسني الله يرحمه. لا. النصرو كان. نصرو. الشاب عثمان، كان محمد لامين، يعني كانوا بزاف ديال les artistes اللي كنت عشقتهم. اما بالنسبه للشعبي المغربي، كان ديك الساعه كانوا نجوم بورغون، كانوا اهل النشاط، كانوا نجوم السمار اللي من بعد انهم ولاو نجوم شعبيه، كانوا جدوان، فيصل، des artistes كبار اللي تعلمنا منهم بزاف ديال الحوايج باش مشينا في الطريق. Donc voilà, et comme il t'a dit, donc en fait, il aimait bien le raï. Donc après, avec les grands artistes algériens, comme il t'a cité les noms. Hasni, Nasro. Voilà, donc tous les noms qu'il t'a cités. Et après, dans le Maroc aussi, tous les grands artistes. Donc voilà, il y avait plusieurs, comme on dit, têtes de série qu'il aimait. Donc, Sans oublier Khaled, voilà, Mami. Khaled Mami, justement, Ah, est-ce que tu as eu l'occasion de les rencontrer? Est-ce que tu as eu Ouais. l'occasion de travailler? Oui, on a déjà travaillé avec eux, on a déjà fait des festivals, des plateaux de télé. في l'Allemagne، في المغرب. Ouais, on a fait plusieurs tournées dans l'Europe, dans le Maghreb. Et ça s'est toujours passé et c'est des bons amis. Alors Daoudi, avant de continuer bien sûr sur ta vie et de savoir davantage pour les auditeurs auditrices et pour tes fans qui nous écoutent à l'heure actuelle sur France Maghreb 2, Daoudi, d'où vient ce nom Daoudi? Le nom ديال داودي جا من l'origine تاع الوالدين تاعي. الوالدين كانت عندنا واحد ال village صغير قريب لمدينه سطات، كيسموه ولاد سي بن داود. هاد ولاد سي بن داود كل واحد un nom كيتسمى داودي. انا قلت نصوبها للوالدين ديالي، نخلي لهم le nom تاع الداودي باش يبقى titré كما كنقولوا. صوبت هذيك السميه، درت العيطه الداوديه، من تما بقات غادا la chaîne. La chaîne. C'est de là où en fait Aïta Daoudia sort. En fait, d'une ville natale qui a 19 km de Settat, d'une ville qui est proche de Casa. Et c'est de là en fait où il y a une petite ville qui s'appelle Ouled Sidi Ben Daoud. Et c'est de là en fait tous les habitants de là-bas, on les appelle les Daoudi. حتى les Tunisiens دابا تيقول لك، حيت عندهم تما ولاد سي بن داود، كيقول لك اه non، واش هذا من تونس؟ فهمتي؟ فكاين في la région قريبه لفاس وداك الشيء، تما عندهم ولاد سي بن داود، كيقول لك واش كاينين من هذيك البلاصه؟ واش هذا؟ كيقول لي non، هاد الداودي راه من عندنا حنايا، كي من تابع لينا حنا. Les Tunisiens كيقول لك واقيلا هذا جاي من تونس. C'est pour ça en fait dans tout le Maghreb elle y est. Donc et voilà, et c'est de là et comme on dit, c'est voilà, c'est une fierté par rapport à sa ville natale de ses parents que voilà, il s'appelait Daoudi. Alors Daoudi, tu retournes souvent dans la ville natale de tes parents justement? Tu vas souvent justement dans le village où Ouais. Oui. لحد الان كنمشي لتما، وعندنا الوالدين دابا ساكنين تما، دابا سكنوا، مشاو من كازا سكنوا تما دابا. Ah ouais, il y va tout le temps. Il y a les parents, ils sont là-bas maintenant. بقينا يعني متشبتين بالارض ديالنا. On a gardé voilà, les Non, parce que choses c'est vrai que quand on devient une star ou quand on devient quelque chose, quelqu'un de connu, on a tendance à aller dans des grandes villes telles que Casablanca, Agadir, ou je parle Oujda, ou bien Tanger. Donc c'est vrai qu'on n'a pas tant. Je le dis parce que même moi, je vis dans une petite ville, j'ai tendance à aller à Alger. Non، حنا عايشين في هذا الشيء اللي كتقول دابا. حنا عندنا البلايص ديالنا، عندنا الديور ديالنا في اكادير، مراكش، كازابلانكا، mais الوالدين ديالنا تيعشقوا بلاد ديالهم اللي تزادوا فيها هما. ما يبوجوش. لا، ماشي ما يبوجوش، دابا ملي كيكبروا في السن خاصهم يعيشوا في واحد البلاد اللي اصلا هما تيشموا فيها الوالدين ديالهم، هما الريحه ديالهم، يعني كيتفكروا فيها l'enfance تاعهم اللي كانت قديمه. احنا بغينا نخليهم محافظين على هذيك تي مول. Vous gardez toujours le goût voilà, de revenir à la source. À la source, toujours. En tout cas, voilà, on apprend davantage sur Daoudi. Donc merci en tout cas encore une fois à tous les auditeurs auditrices qui viennent nous rejoindre. Si vous ne le savez pas, on est bien le mercredi 15 septembre. On est en direct en ce moment même avec l'artiste marocain Daoudi, qui a bien voulu accepter mon invitation dans cette émission. L'émission Tapis Rouge. Bien évidemment, je remercie bien sûr son manager Abdel Avec au plaisir. Passage d'avoir pu également accepter. On a encore quelques minutes avant la prochaine page de pub. Donc la première chanson. Tu nous parlais donc la première chanson, la première composition, la première. Alors, je voulais juste savoir avec qui tu as travaillé. Quel était à ce moment-là ton manager ou quelle était la personne qui t'a repéré entre guillemets. Et est-ce que c'est toi qui justement qui écris tes musiques? Est-ce que c'est toi qui es parolier ou est-ce que non, justement, tu travailles avec un parolier à côté? Est-ce que voilà, c'est une question que. Non, تنخدم مع الناس اللي كيكتبوا، الناس اللي كيلحنوا. خدمت مع بزاف ديال الناس في ال début ديالي، من la chanson اللي دارت la succès المزيانه هي ديال عيطه داوديه. هذه مأخوذه من الفولكلور المغربي، من عند واحد ال groupe سميتو مسناوه. مسناوه. مسناوه تيكون، الا كنتي كتعرف مسناوه. مسناوه فرقه كبيره في المغرب، داروا واحد ال concept بحال هكا، خديت. Alors, مسناوه, c'est groupe تاع بكري, c'est ça? Non. Non, c'est encore au jour d'aujourd'hui. C'est un jour, d'accord. En fait, c'est une équipe. C'est comme si tu disais une équipe de Gnawa et eux, c'est une équipe de Msnawa. De Msnawa, d'accord. Est-ce qu'on peut les comparer à Nasser Riwan, par exemple? Ben, c'est pareil, c'est Nasser Riwan, Msnawa. Voilà, c'est ce que je disais. Donc un peu, voilà, du temps, enfin du temps, façon de parler, mais voilà, il y avait les frères Bouchnak et tout. Oui, mais voilà, c'est ça. فيها les frères Batma. Voilà. D'accord. Ah, c'est des frères. Ah ouais. Ouais, c'est que des frères. Les frères de العربي الله يرحمه. العربي باطمة راه كاين مسناوة اللي اسسها رشيد وحميد خوه والحسين ومصطفى وعبد الواحد. عبد الواحد. باقيين لحد الان، باقيين. Ils sont encore dans le milieu artistique. كيغنيو لحد الان des chansons اللي زعما. Ah ben, إن شاء الله, on les invitera à la radio, إن شاء الله. Avec grand plaisir. وفرقه معروفه، وجاو هما من الحي المحمدي، كانوا الغيوان، هادو خرجوا من الغيوان لان les frères د العربي باطمه. D'accord. الله يرحمه. Donc, donc c'est par rapport à ce groupe, pour la chanson. لا، خديت منها شي حاجه. حاجه. D'accord. Un petit héritage de chez eux. D'accord, ok. ما قالوا لك والو par rapport au droit ولا حاجه هكا؟ لا، ملي لا، ما كاين. ما تحسيش parce que فرنسا انايا. Non, non, non. الدراري صحابي، ما كاينش داكشي. حنا حاولنا نعطي واحد الاغنيه اللي عجبت الناس في المغرب، في الخليج، في l'Asie، في اي بلاصه كتسمعها كتلقاها خدامه. اي واحد غادي يفرح ان la chanson وصلت لهذاك ال niveau اللي فيه دابا. Voilà, donc Tout le monde est satisfait. En fait, on a pris cette chanson pour que tout le monde soit satisfait. En fait, le but, c'est si la musique, elle a plu à tout le monde, au public. Donc, il n'y a pas de raison. Il n'y a pas de raison pourquoi on aurait quelque chose. Tout le monde serait content et tout le monde est Ah bah, tant mieux, en plus, favorable. Ça a permis de. C'est en quelle année, l'année تاع ال début ديال 2000. Début 2000. Ouais. Début 2000, après c'est l'explosion. Ouais. Ça y est, c'est parti de. صافي تلاقيت مع واحد الاخ والاخت هنايا، داروا هما اللي كانوا كي organiser و لي les soirées، يعني بحال dirigeاونا للطريق اللي صحيحه. خدمنا معاهم، دوزنا des soirées inoubliables هنا في فرنسا. ما كذبش عليك، soirées دازو مزيانين، تعرفنا عند الناس هنا في l'Europe. صافي من تما بقات المسيره غادا. Ah bah écoute, on va en savoir davantage sur notre cher Daoudi justement et c'est ce qu'il disait par rapport à cette chanson qui nous parlait un instant et puis à tous ses albums et ses titres. Il va nous parler aussi bien sûr de ses soirées, de ses peut-être featuring, peut-être qu'il aura peut-être des anecdotes à nous raconter, on ne sait pas. On en saura davantage, ça sera juste après la page de pub, mesdames, mesdemoiselles, messieurs. En tout cas, remerciements encore une fois d'être aussi nombreux et nombreuses à nous écouter à l'heure actuelle en ce mercredi 15 septembre. Je vous rappelle que l'artiste Daoudi est avec moi dans cette émission Tapis Rouge. Page de pub et on se retrouve juste après, à tout de suite. Retrouvez DJ Nabil sur France Maghreb 2 tous les mercredis de 22h à minuit avec son émission Tapis Rouge. Tapis Rouge. Actu, interview, invité et bien plus encore. Tapis Rouge, l'émission hebdomadaire à ne pas rater sur France Maghreb 2. Tapis Rouge avec DJ Nabil. Le professeur Giloufi El Morjen, grand voyant, avec ses dons de naissance exceptionnels, reconnu en France et à l'étranger, résout les problèmes quelles que soient leurs origines. Vous êtes perturbé? Vous êtes bloqué? 02 38 95 70 64. Si vous souffrez d'une séparation non désirée, d'un divorce non souhaité, si vous rencontrez des difficultés de famille, 02 38 95 70 64. Sophia témoigne. J'avais quelques difficultés dans ma vie. Le professeur m'a demandé une photo et il a pu m'aider à distance. Aujourd'hui, tout va bien pour moi. Merci au professeur Giloufi El Hadj Morjen. Beaucoup de gens ont fait confiance au professeur et l'ont consulté pour son savoir-faire. Amour, chance, travail, professeur Giloufi El Hadj Morjen est là pour vous aider. Appelez-le au 02 38 95 70 64. France Maghreb 2. Retrouvez DJ Nabil sur France Maghreb 2 tous les mercredis de 22h à minuit avec son émission Tapis Rouge. Tapis Rouge. Actu, interview, invité et bien plus encore. Tapis Rouge, l'émission hebdomadaire à ne pas rater sur France Maghreb 2. France Maghreb 2. Allez, de retour, chers auditeurs, auditrices, après cette page de pub, bien évidemment, dans la joie et la bonne humeur. On est là, on continue, bien évidemment, pour se faire plaisir dans cette émission Tapis Rouge. Je vous l'ai dit, en ce mercredi 15 septembre, je reçois l'artiste Daoudi, qui nous racontait un peu sa petite vie, de sa jeunesse, de ses débuts, de ses rencontres, de sa chanson qui a cartonné. Et on va en savoir encore davantage sur lui et bien évidemment sur ses concerts, ses soirées et sur ses featuring. Et sans oublier également ce que je disais avant la page de pub, peut-être des petites anecdotes. Mais ça, on en saura davantage. Daoudi, de nouveau, bonsoir. Encore une fois, merci d'avoir de nouveau accepté. Merci d'être venu dans les studios de France Maghreb 2 avec le manager Abdel. Avec plaisir. Voilà. Je sais que, tiens, en parlant de ça, juste une parenthèse. Samedi, vous avez fait une soirée du côté du Jet 7 à Paris, samedi dernier. C'est ça. Vendredi dernier, excusez-moi, vendredi 10. Alors comment ça s'est passé? Comment était le public en France? C'était une soirée qui a été full. Et on veut dire aux gens qui n'ont pas pu rentrer qu'ils nous excusent. Parce que oui, il y a eu des refus. Il y a eu des refus, comme c'était full. Oh. C'était sold out. D'accord. C'est ouverture à minuit, au bout d'une heure, c'était sold out. C'est impressionnant. Donc à chaque fois que Daoudi vient, c'est voilà. ال public ديالنا المغربي، ال public المغربي ولا المغاربي بصفة عامة، ال public كيعشق الأغنية الشعبية. والناس توحشات النشاط مع هذا الوباء هذا. الناس متعطشه بزاف د الحوايج، متعطشه للخروج، متعطشه باش تبدل الجو، تخرج من داك الروتين ديال الكورونا وهادشي ديال كوفيد 19. اش غادي نقول لك، كانت سواري واعرة بزاف. كنقول للناس اللي حضروا معنا شكرا لكم على الحضور، شكرا على كل ما عملتوه على قبلنا. والناس اللي ما كتابش ان شاء الله نوعدهم ان غادي يكونوا سهرات اخرين من هنا لقدام ونحيحوا عاوتاني. On fera de ceux qui veulent. Inch'Allah, et on remercie l'établissement Le Jet Set pour leur accueil. Leur accueil, ouais, très bien accueilli, etc. C'était pas sur réservation ou juste? Oui, c'était sur réservation, c'était déjà... C'est impressionnant. Donc, c'est quoi alors? C'est quand Daoudi est en concert, en soirée, comme ça a été le cas vendredi dernier, c'était quoi? C'est 1 heure de show ou c'est 2 heures de show? En fait, on est avec le public. Voilà. Il n'y a pas de problème, ça, on est avec comme on veut. Nous, on n'est pas là en timing. Ça, c'est bien comme artiste. Alors, Daoudi, on va reparler un peu de ta jeunesse, on va parler un peu de ta vie. Alors, moi, je voulais savoir... la question que je pose tout le temps aux invités quand je les ai dans l'émission Tapis Rouge, c'est de savoir qu'est-ce que tes parents en ont pensé quand tu es devenu, on va dire, une star, quand tu es devenu connu, quand les gens commencent à parler de toi, même dans le village, en disant tes parents, comment réagissent tes parents? Parce que certains artistes, hein, ils disaient, certains artistes, il y a des parents ils ont dit, parce qu'ils n'aiment pas la musique, tu vois, ils prennent. Alors de ton côté. حنا عندنا في المغرب اي اب وام كيبغيو الولد ديالهم يكون ديما مزيان، كيبغيو المدرسة، كيبغيو انك تقرا وتكون مزيان. حنا كانت عندنا الموسيقى بحال عندها واحد، اش غادي نقول لك، بحال عندها واحد داكشي كتسمع كيدير الموسيقى شي كيدير شي حاجة ما مزياناش. فديك العقلية ديال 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 الوالدين ديالنا حنايا كانوا كيقول لك حنا دخلناك المدرسة خصك تقرا هذا الطريق ما تتبعش، كيضربوك ما كيخليو ما تيديروا لك، تيحبسوا عليك بزاف د الحوايج. ولكن le temps فاش كتشهر وكيوليو الناس كيسولوا عليك وكتدوز في التلفازه فهمتيني، كتولي مشهور. كيوليو كيفتخروا بك، يقول هو ولدنا في خير، هو دابا مزيان. كاع داكشي اللي كان في الاول كيقول لك لا دابا مزيان، دابا هذا مزيان، هذا ولدنا دابا، هذا كاين، هذا مزيان. Donc en gros, c'est voilà, c'est ce que tu Ouais, en fait, c'est résumé, en fait, c'est voilà, au début, en fait, les anciens, c'est commencé, ils te disent ouais, le but, c'est l'école. Il n'y a pas de, il y a pas tu me racontes demain, tu chantes, tu fais de la musique ou des trucs comme ça pour eux, voilà. Mais après, une fois que, comme voilà, il a expliqué, tu commences à être connu, tu commences à sortir des bons trucs, tu n'entends que des bons échos. Logiquement, ils peuvent être que heureux. Le temps فاش كيكون شي passage في التلفازه ولا شي حاجه، كتلقاهم هما الاولين، هما الاولين. Justement. ماركو الناس كبار كيلقاه في التلفازه كيتسنى فيه. Justement, كنت صغير في l'école, ça va? كنت pas mal في l'école ولا non, l'école, c'était pas? لا، كنت مزيان في واحد الوقت، ولكن واحد الوقت صافي، ملي وليتي كتدخل واحد la somme كتدخل للجيب، ما كتبقاش كتبان لك لا مدرسه لا حتى شي حاجه. و déjà كتبقى سهران في العراس، ملي ما يمكنش، مستحيل انك غادي دير l'équivalent بيناتهم، ما بين المدرسه والموسيقى، مستحيل. Donc il disait que en fait. Non, justement, moi, c'est toi. Ah oui, nous sommes auteur pour nos auditeurs du de France Maghreb 2. Eh ben, comme il te disait, eh ben, voilà, en fait, c'est que dans leur but, voilà, c'était pour eux, voilà, ils pensaient que l'école, c'était l'école. Et après, une fois que. Qu'on emmène de l'argent. C'est ça, une fois que. Il y a tout qui change, la vie, elle change. Et elle est meilleure. Et après, voilà, c'est pas pour parce qu'il est devant moi que je dis, c'est un gars, en fait, avec un grand cœur. Ça se voit. Il est perfectionniste, hein. Voilà. Et moi, je l'ai senti perfectionniste, hein. C'est un gars que, comme on dit, il se la pète pas plus grosse que sa tête, tu vois ce que je veux dire. Tout à fait. Donc, c'est. Comme on dit, si t'es un bon fond, comme on dit, الله ما يخيبكش, le bon Dieu, il te fera jamais du mal. C'est vrai. Donc c'est pour ça que, الحمد لله, et au jour d'aujourd'hui, international. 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 Et ça, alors, Daoudi, on va continuer pour en savoir davantage. Alors, je sais que tu fais d'un instrument, donc je sais pas si on appelle ça le violon. Du violon. On est d'accord, du violon. Du violon. Alors, comment tu as, pareil, hein, comment tu as appris le violon, comment est venu le goût du violon, parce que c'est pas évident, hein, de faire du violon. Donc, je sais pas, est-ce que tu as appris à l'école ou est-ce que tu as appris comme Non, ça? Non. Alors, juste, si tu peux nous expliquer pour les auditeurs du لا لا، تعلمت ليها حنا كشي حنا دي باش نوضحها لك ان المغاربه كنتعلموا الحوايج بالودن ديالنا. كتلقى كاع ما تيقرا لا conservatoire لا والو، بالسمع كيتعلم بزاف الحوايج. الا كانت عندك déjà الموهبه كتعلم. انا تعلمت ليها كنت نتعلم شويه في المغرب. ملي مشيت لامريكان، انا ملي رجعوا مصطفى بورغون رجع للمغرب، بقينا حنا خصنا ضروري باش غادي راه كتعرف دابا حنا شباب بيناتنا، قلنا باش غتكري، باش غادي دير هاد الحوايج، خصك ضروري تخدم. حنا قلنا اسهل حاجه كانت اللي ما كايناش في هذيك البلاد هي الموسيقى، نصوبوا واحد الفرقه ونخدموا بها. بقيت نتعلم اليوم بشويه بشويه بشويه، تعلمت لها. Ah oui, et comme voilà, comme il t'a dit, donc c'est par rapport à l'oreille et c'est une carte mémoire, sa tête. C'est une carte mémoire. وتعلمت لان بحكم انني خدمت مع فراقي في المغرب، تعلمت معهم الموسيقى، تعلمت المقامات، تعلمت les notes ديال solfège، تعلمت ليهم تما، جاتني ساهله حيت déjà حافظ. Eh ben, justement, Daoudi, tu parles de ça. On va justement écouter une musique pour les auditeurs auditrices, pour leur faire plaisir, et puis en même temps, pour que certaines peut-être qui ne connaissaient pas ou qui ne connaissaient pas trop Daoudi, vont le découvrir grâce à la musique, justement. Alors, voilà, j'ai tout le répertoire musical de Daoudi. Lequel tu voudrais qu'on écoute et pourquoi? Quelle musique tu voudrais qu'on écoute et pourquoi? Et pourquoi cette chanson, par exemple, que tu as choisie? Pourquoi tu voudrais? في les chansons تاعي انا. Voilà, donc ندير واحد اغنيه دروك نسمعوا الناس، les auditeurs auditrices بيسمعوها، mais laquelle ندير؟ اللي نهديها انا للناس. ضروري. هي كي دايره الميمه العالي، كي دايره الميمه. Alors voilà. مريضه بزاف وشاده الفراش وبغيت نشوفها. Alors علاش، pourquoi cette chanson et qui a écrit les paroles? حيت اي واحد عزيز عليه الام ديالو، surtout اللي كيكون في الغربه، كيكون ديما مخلي الميمه في البلاد، ولا كانت مريضه كيبقى ديما العقل ديالو مشغول. Surtout ملي كتكون مريضه يعني عندها واحد الاحساس في شكل كما كانوا في ديك ال période. كانت الوالده ديالي مريضه في هذيك ال période اللي غنيتها، وكانت نسيبه مثل المدام هي كانت مريضه، من après من تما ماتت الله يرحمها. بقات عندي هاد la chanson هادي، عندها واحد الذكرى، شنقول لك، في الراس ديالي. الكلمات ديالها من الشاب الخزيمي هو الكلام ديالها، انا صوبت فيها واحد الكلام لداخل، زدتو على هذاك الشيء اللي كتب السيد. والحمد لله لقات اقبال، ودابا كنغنيوها في ترجموها الناس في الطاليان، الطاليان دابا الطالياني ترجمها بالطاليانيه، كتغنى بالطاليانيه. فرحت، عرفتي علاش فرحت؟ لان هذيك الاغنية داكشي كتوشيني ملي كنسمعها، فيها شي حوايج كيتوشيني، كتوشيني انا الاول قبل ما توشي الناس. ولقات الاقبال عند الناس. دابا في la soirée كون حضرتي لها la soirée كيغنيوها الناس كاع، مثلا نغنيها انا كاع يعرفوها. الناس اللي كتغني. C'est une musique qui a touché le monde entier sur les mamans. Sur les mamans. Ouais. C'est ال début ديالها كيقولوا العالية كي دايرة الميمه، قالوا مريضة بزاف وشادة الفراش وباغي نشوفها، والعالية مشيت لبيتها، والعالية توحشت حديتها، إلا مشات لي أمي شكون بقى عندي وحني العالي. والله يحفظ كاع الميمات كاع اللي باقات في الحياة، الله يحفظهم، واللي مات الله يرحمه. واش غادي نقول لك، الأم كتبقى ديما. C'est important, c'est important. C'est pour ça qu'on dit le paradis il est sous les pieds de nos darons. Tout à fait, c'est ce que disait. Et puis il disait bien, sa maman était malade à ce moment-là de leur chanson. Et sa maman était malade et sa belle-mère elle était malade et après ça, comme il a dit, elle a été décédée, la pauvre الله يرحمها. Et c'est une musique en fait qui est restée gravée et elle restera toujours gravée. Et ben on va l'écouter pour les auditeurs, auditrices et pour faire plaisir à tous ceux et celles qui sont fans de Daoudi. On se retrouve juste après la chanson, à tout de suite. نشوفها، الله يلا. ومع الميمة مازال مريضة. عسويري اسمح لي ومازال مريضة. انا مربية ولادي ومازال مريضة. Magnifique musique, magnifique, franchement, c'est ouais, ça touche énormément par rapport à cette chanson, comme sur les mamans, c'est ce que disait à l'instant Daoudi, c'est ce qu'il a choisi, et bien évidemment, vous pouvez retrouver tous ces beaux titres à partir de 23h, parce que comme vous le savez, dans l'émission Tapis Rouge, pour ceux qui viennent nous rejoindre et qui ne connaissent pas cette émission, et ben de 22h à 23h, on reçoit l'artiste, et de 23h à minuit, on découvre ses plus belles musiques sur France Maghreb 2, donc pendant 2 heures, c'est du pur bonheur pour l'artiste en question, et ce soir, pour ceux qui nous rejoindre, encore une fois mille merci, en ce mercredi 15 septembre, c'est l'artiste Daoudi d'origine marocaine qui est ici, qui est venu tout dans les studios de France Maghreb 2, ici même avec moi, en face de moi. Alors moi je suis très content ما نكذبش عليك Abdel و Daoudi, parce que انا عندي كاع صاحبي مغربي بزاف، صاحبي مغاربه، donc من تاوريت، كان من تازا، كان من كازابلانكا، الجديده، Tanger، bon ما نسيتش، mais voilà, à chaque fois كنت بكري voilà نسمع la musique, chaque fois يقولوا لي داودي داودي، même pendant les mariages داودي داودي. كنت داودي، انا عرفتك مع الغنيه bien sûr, mais quand je dis ان شاء الله faudra que j'arrive à la voir et voilà. Le vœu, il a été exaucé. Il a été exaucé, voilà. Alors je pense que je vais faire des jaloux, hein, des jaloux. Donc je le dis, hein, إن شاء الله, ديني شويه الفيديو على صاحبي tout à l'heure après le. voilà. العين، وكنقدم من هذا المنبر كنقدم التحيه للمغاربه كاملين من الحدود حتى الحدود. ان شاء الله, on en fera attention. Alors Daoudi, une question, donc tu vis aux États-Unis maintenant ou tu es où en ce moment? Tu navigues où? Entre le Maroc et les États-Unis. Les États-Unis. Mais tu es plus aux États-Unis ou au Maroc par rapport aux études des enfants, par rapport à la... Non, les États-Unis. Les États-Unis. Ouais. Alors la vie américaine par rapport à toi en tant qu'artiste marocain, chaâbi et tout, est-ce que c'est difficile? Est-ce qu'il y a une communauté marocaine nombreuse? Est-ce que tu arrives à avoir des soirées, des concerts? Parce que c'est vrai que c'est pas le même public, les Américains. Non, المغاربة فين ما مشيتي في العالم كامل. أنا غنيت في استراليا، غنيت في شي بلايص اللي تقول ما كاينش كاع المغاربه، تلقى الناس كيتسناو فيك فرحانين كيجيو يتفرجوا فيك. حتى في الميريكان كاينين جاليه مغربيه حتى هي الله يعمرها دار، بحال هنا بحال فرنسا، كتحس براسك بحال في المغرب، كيفرحوا بك الناس كيستقبلوك. بالنسبه للعيش ديالي في الولايات المتحده الامريكيه، كنقسم ما بين الخدمه ديالي في المغرب وما بين الميريكان. في الميريكان الحاجه اللي مزيانه فيها كتكون tranquille، ما كتعيش الحياه ديالك ال normal، فهمتي؟ ساكن في واحد البلاصه اللي قليل اللي تيعرفك فيها. المغرب لا، المغرب الروح ديالي، المغرب ال public ديالي تيموت عليا، كنعيش معاهم حويجات زوينين، كنشارك معاهم الفرح ديالهم، كنشارك معاهم الاحزان ديالهم. كما كنقول كنحس بداك الاكسجين ديالهم معايا لداخل، كنحاول نخدم باش دائما نكون عند حسن الظن ديالهم. Bah, comme il t'a expliqué, en fait, ben, aux États-Unis, ben, on a des tournées, donc on a fait plusieurs dates et on a toujours du public marocain, algérien, tunisien, de partout où on va, il y a toujours le public. Et comme il te disait par rapport à sa vie elle est coupée en deux, donc les États-Unis et le Maroc. Les États-Unis, c'est plus, on va dire, vie privée, vie familiale avec sa famille. Et le Maroc, en fait, c'est plus artistique et en fait, on est plus à domicile. En fait, que ce soit avec le public, on est... En fait, on ressent un autre mouvement, en fait. Quand on est au Maroc, c'est... Alors, à force de faire des allers-retours, Maroc, Amérique, États-Unis, etc., il n'a pas la phobie des avions, parce que... Non, parce que moi je suis pas trop avion, donc je me dis, non, mais c'est pas fatigant, tu vois. Il n'y a pas de souci. حنا la plupart ديال من succès دابا ما عندناش المشكل في يعني باش نتلاقاو مع الجاليه المغربي فين ما كانت. انا ما خليت حتى شي دوله ما خدمتش فيها. امريكا، كندا، l'Asie، ال Moyen-Orient، تونس، الجزائر، ليبيا، مصر. السعوديه، امارات، عمان، بحرين، كويت، القطر. ولكن الحاجة الوحيدة اللي زوينة فيها هي ملي كنتلاقى مع المغاربه، ما كيبقاش يبان لك هذاك راك جيتي عيان ولا ماشي جيتي عيان. بالعكس كتلقى ناس كيرحبوا بك، كتحاول تخدم باش دائما تتواصل معاهم. En fait, toujours quand on se retrouve dans tous les événements qu'on fait, même qu'on part dans n'importe quel pays, que ce soit un pays étranger, je sais pas, comme je te dis, l'Allemagne, l'Espagne, toi, dans notre tête, on va se dire, ouais, ça va être. Mais une fois qu'on rentre dans l'événement où on est dessus, on est au Maghreb. Direct. On se retrouve avec nos familles. On est dans le Maghreb. Alors par rapport à ça, donc, comme tu voyages beaucoup, Daoudi, et bon, tu as fait beaucoup de concerts, de soirées, etc. Est-ce qu'il y a une soirée, il y a un concert qui t'a marqué, peut-être par rapport au public, peut-être par rapport à quelque chose, une surprise qui était venue? Est-ce qu'il y a quelque chose que tu gardes en tête là depuis ta carrière de chanteur? Et bien évidemment, n'est pas fini. Je te souhaite encore une longue vie à ce sujet. Est-ce qu'il y a un concert, il y a une soirée dans un lieu, que ce soit au Maroc, que ce soit aux États-Unis, que ce soit en Algérie, que ce soit en France, qui t'a marqué? Une anecdote pour les auditeurs auditrices. بالنسبة كاع السهرات اللي درتهم انا، سواء في المغرب ولا خارج المغرب، كلهم تيلقاو اقبال كبير وكيكون ال maximum كاع 360 mille personnes. La soirée اللي ما عمرها تنسى ليا هي ديال قطر. قطر. Voilà. انا ما كنتش كنصحاب ان الجالية المغربية تكلاسينا في حنا الاولين، دازت من احسن سهرات في هذيك الوقت. Public جاب واحد شنقول لك، بزاف كاع بزاف، اللي شي حاجة راه كاينه في les vidéos في اليوتيوب. فرحوا بينا الناس، ال public تجاوب معنا لدرجة ان دوك الناس اللي منظمين la soirée ما فهموا حتى شي حاجه. غنيت في la scène اللي غنى فيها كاظم الساهر، فيها عمر دياب، ديك الساعة عمر دياب راه في ال top ديالو. ولكن حنا في الشعبي في الكمانجه، جاونا المغاربة هزوا بينا واحد الهزة اللي ما تخيلهاش كاع، لا تصورش على البال. هذيك هي السهرة اللي ما عمرني ننساها. Ça a été un événement qui a été extraordinaire et qui restera inoubliable. Il y avait un public incroyable. Incroyable. Incroyable, Il a été incroyable en fait pour le style de notre musique chaâbi qui a été joué, voilà, qui a été joué dans ce pays, le Qatar. الا شتي la vidéo تقول هذا بحال هذه soirée كاينه في كازا. Voilà, c'est une soirée à domicile en fait dans ton pays en fait. Que en fait non, ça a été au Qatar et ça a été une des soirées où il a été classé premier sur tout le plateau artistique avec. Donc en tant qu'artiste, il a été surpris lui aussi. Ah oui, ben c'est celle-là qu'en fait c'est un truc qui va lui rester. ال public هو اللي عطاك واحد l'énergie باش تخدم في واحد البلاد اللي اصلا انت ماشي منها، انت جاي غير ضيف. خاصك في الاول فاش كتحط كمانجه فوق رجلك كتقول اش غادي نقول لهاد الناس، هاد الناس اللي جايين جالية عربية ماشي مغربيه، يعني عندهم واحد la musique ديالهم spéciale، كيفاش غادي t'adapter معاهم، كيفاش غادي تخدم معاهم. ملي حطيت رجلي انا هزيت كمانجه، كتسمع ال public كامل كاين واحد 200 mille ولا شو شحال، كتقول صلا وسلام، يعني صافي كتولي دخلتي في الماتش، كتدخل في الماتش. C'est ça, en fait, tu comprends pas, même toi tu es impressionné, tu dis c'est moi, c'est pas moi, et en fait ben tu اه دي زغاريتي اشنو تحب راسك. Tu crois en fait, voilà, que tu joues à domicile. Ah, ça c'est bien. Mais en fait tu es à l'étranger. Donc c'est un très bon souvenir qu'il a gardé. Ah oui, ça a été un très bon festival. Alors comme tu sais, France Maghreb 2 est basé sur des musiques maghrébines, beaucoup maghrébines. Bon, il y a de la musique orientale. Donc je voulais parler aussi de la Tunisie et de l'Algérie. Donc est-ce que tu as fait des concerts en Algérie et en Tunisie? Si oui, quel est le concert ou la soirée qui t'a marqué un peu en Tunisie par exemple? Et quel est aussi le concert ou la soirée qui t'a marqué en Algérie? Et est-ce que le public est différent de ce que tu vois comme au Qatar ou autre? Est-ce que non, justement, ils connaissent le chaâbi, ils connaissent? انا خدمت في الجزائر، والمدينة اللي كتعشق الفن الشعبي المغربي، عندك تلمسان، عندك وهران، عندك Alger العاصمه. انا خدمت في سطيف، خدمت في صفاقس. الناس public والله ما تقول algérien، كتقول مغاربة هادو، كيفاش حافظين الموسيقى ديالنا، كيفاش surtout ملي كدير un mix ديال ما بين الشعبي وما بين الراي، كدوز ال partie ديالك ديال الشعبي، après كدوز للراي. ملي كدوز للراي يعني راه كتغني لهم داكشي ديالهم. داكشي كيبقاو دابا كيعرفوا، كتسمع السمية كيقول لك كنعرفوا، جا خدم عندنا. تونس هي كذلك، خدمنا في الحمامات. Ouais, Hammamet, Tunis, Carthage, Sfax. Et comme il te disait, en fait. ليبيا حتى هي خدمت فيها انا. ليبيا. l'Égypte، مصر. انا هو الفنان الوحيد اللي تختار في الاغنية الشعبية في واحد المهرجان ديال الاغنية الشعبية ديالهم. Pour passer dans un festival. Ah, le festival. On a été choisi de l'artiste, le premier artiste pour passer. الشعبي مغربي. En représentant le Maroc. احنا présentينا المغرب بكمانجه هذيك الجلابه وهذاك الطربوش. ما شاء الله, ما شاء الله. Eh ben, donc, c'est vrai, bon, après, il faut savoir que Daoudi, c'est ben, numéro un au Maroc. Alors, comme je disais, tout le monde le connaît par rapport à ben, ses musiques, par rapport à ce qu'il fait. Et puis, justement, on va donner tout à l'heure ses réseaux sociaux parce qu'il parlait de YouTube par rapport au concert du Qatar. C'est sur la page de Daoudi. C'est ça, c'est voilà, sur la chaîne Daoudi officielle. Sur la chaîne Daoudi officielle. Eh ben, on va donner tout ça parce que je vois que le temps passe très vite et justement, on est obligé de passer à la page de pub et on va se retrouver juste après la page de pub pour la troisième et dernière partie. Et ben, pour les réseaux sociaux et puis pour la petite surprise, peut-être un petit acapella de notre cher Daoudi si c'est possible. Avec plaisir. مرحبا. Ah bah écoute, page de pub. France Maghreb 2. France Maghreb 2. France Maghreb 2. Pour mieux vivre ensemble. Pour mieux vivre ensemble. Pa. Eh oui, troisième partie, chers auditeurs, auditrices, bien évidemment, sur France Maghreb 2, vous êtes avec DJ Nabil. Je vous l'ai dit, eh ben oui, je vous l'ai dit, ça passe très très vite, on se rend même pas compte, même moi je suis à fond sur ce que dit Daoudi. J'essaie de décortiquer sa vie, de connaître un peu tout ce qu'il fait, tout ce qu'il a vécu, etc. Et c'est vrai que ça, fouf, voilà. C'est ça l'avantage de Tapis Rouge, c'est que chaque artiste qu'on reçoit, ben, on essaye d'en savoir davantage et de le connaître, même au niveau intime, entre guillemets, par rapport à la famille, etc. Alors que d'habitude, quand on voit un artiste, il chante, il sort des musiques, et voilà, on n'en sait pas plus, on sait pas si, voilà. Et ben là, on découvre, on apprend, bien sûr, de l'artiste, et ça fait plaisir. Toujours avec moi, Daoudi, en ce mercredi 25 septembre. Merci encore une fois à tous les auditeurs, auditrices de France Maghreb 2 qui nous écoutaient. Bande FM, DAB, et bien sûr l'application. Vous êtes nombreux à nous écouter, à nous suivre d'un peu partout en France et même à l'étranger. Grosse dédicace à vous. Je vous l'ai dit, tous les mercredis soirs, ça se passe comme ça. Et ce soir, c'est l'artiste Daoudi. Encore une fois, bonsoir Daoudi, ça va, tout va bien? الله يبارك فيك نبيل، الحمد لله حنا معاك حاسين براسنا في الدار وفرحانين مع هذا ال public اللي كيسمع لينا وان شاء الله غاديين معك. Ah, الحمد لله. Abdel, ça va, ça se passe? Impeccable, frérot. Impeccable. Bon, bah voilà. Donc, on parlait un peu donc, des soirées, des concerts, on a parlé un peu de sa vie en général, etc. Là, on va parler bien sûr de ce qui a peut-être arrivé pour lui concernant les musiques. Justement, c'est la question que j'allais poser. Est-ce qu'il y a des nouveautés prochainement? Est-ce qu'il y a des featuring? Est-ce qu'il y a des nouvelles chansons qui vont arriver, Daoudi? Est-ce que tu prépares des petites surprises pour tes fans et pour ceux, celles qui te suivent assez régulièrement? Et puis, en même temps, est-ce que tu prévois, enfin, il y a des concerts prochainement, que ce soit en France, à l'étranger? Alors, dis-nous tout pour les auditeurs, auditrices qui voudraient éventuellement peut-être voilà, te suivre davantage. وان شاء الله يلا خرجت واحد la chanson جديده هادي شنو مخبيه لينا يا الايام اللي باقيين حنا ما شفناش على هذا الوباء هذا اللي خرج دابا كوفيد 19 اللي حبسنا من بزاف ديال الحوايج، حبسنا من ال public ديالنا، حبسنا من نتلاقاو مع الناس، حبسنا في ديورنا خلانا مريحين. سجلت هاد la chanson هادي باش نحسوا مع الناس هادشي اللي داز عليهم. La chanson كتقول شنو مخبيه لينا يا الايام اللي باقيين ما شفناهش، يا واش مخبيه يا الايام اللي باقيين ما شفناش، ضيعتينا وضاعوا الحلام صبرنا وما دويناش، ضيعتينا وضاعوا الحلام صبرنا وما دويناش، اش مخبيه لينا يا الايام، شنو مخبيه لينا هاد الايام، مخبيه لنا شي حاجه كنتسناو فيها حنا اصلا ما عارفينش اش كنتسناو، غير غاديين معاها والله يرفع علينا هذا الوباء هذا. Ouais, bon. C'est une musique qu'on a fait suite par rapport à la vie actuelle qu'on est en train de, cette pandémie qu'on est en train de passer par rapport au corona. Et on a eu l'idée de faire ce titre-là en parlant du moment, de ce qui se passe, la pandémie, les gens qui sont partis, les malades qui sont tombés malades, d'une vie qui arrivait que on s'attendait même pas à ça. Et comme il te dit le titre, اش مخبيه لينا الايام, qu'est-ce que tu nous caches, qu'est-ce que tu nous réserves encore la vie. Donc, et ça, c'est un titre qui va sortir bientôt. Non, on l'a sorti. On l'a sorti. On l'a voilà, fait, il est sorti, on l'a sorti au mois d'avril. D'avril, ouais. Par rapport. Donc, il y a un clip à ça ? Oui, on a le Donc clip. C'est tout sur YouTube, c'est tout sur la page officielle. Ben justement, YouTube. Alors, YouTube, c'est la page officielle, c'est Abdellah Daoudi officiel. Abdellah Daoudi L'Instagram, officiel. C'est Abdellah Daoudi officiel. Le Snapchat, c'est pareil. Et l'Instagram. L'Instagram, c'est la même chose. TikTok. C'est pareil. Il y a aussi TikTok. C'est tous Abdellah Daoudi officiel. Abdellah Daoudi officiel, si vous voulez le rajouter, auditeur, auditrice, le suivre, bien évidemment, cet artiste d'origine marocaine, le grand artiste marocain, bien évidemment, tout le monde le connaît, bien sûr, avec ses bons sons chaabi, avec les ambiances qui nous apportent pendant les mariages, pendant les fêtes, bien évidemment. Si c'est obligé, hein, pour ceux celles qui nous écoutent, que vous soyez algérien, tunisien ou bien égyptien, vous êtes obligés d'avoir pu écouter Abdellah Daoudi, donc dans tous les réseaux, Instagram, Facebook, sans oublier TikTok, Snapchat, YouTube également, si vous voulez voir les clips, les vidéos, les concerts, etc. Il vous en dira davantage. Et puis, bien évidemment, je pense qu'il y a eu aussi l'occasion de. Est-ce que le concert ou la soirée du vendredi dernier a été filmée? Est-ce qu'on pourrait voir peut-être? Oui, elle a été filmée par une production qui s'appelle DJ Nabil. Donc, DJ Nabil. DJ Nabil. C'est moi, DJ Nabil. Ah, ben, vous êtes deux. C'est une personne qui a une production aussi et c'est un bon petit gars et on va avoir un bon compte rendu. Oh, bah, j'espère. Alors comment est-ce qu'on pourrait le découvrir pour les auditeurs, auditrices, je pense, sur la page YouTube? Oui, je pense. Oui. Donc prochainement, il y en aura Oui, normalement, sur la page YouTube. De toute façon, une fois que la vidéo sera balancée dans les réseaux Mais je vois qui sociaux. c'est, Nabil, je vois qui c'est, le jeune que tu es en train de parler. Et justement, on devrait le recevoir prochainement à la radio pour nous parler aussi de lui et de son aventure depuis sur les photos vidéo. Mais ça, c'est une parenthèse. Voilà, on lui passe le سلام en tout cas Ben, au vidéaste. وبالنسبه لل programme اللي عندنا هنا جديد، راه كما تعرف المغرب حنا حابسين دابا les festivals وداك الشيء على قبل باش الناس ما يتعاداوش بزاف وما يكونوش les cas بزاف. دابا عندنا حاليا غادي نكونوا في الامارات حيت دابا فتحوا الامارات. Voilà. دابا الامارات فتحوا انهم داروا les soirées على برا، وعندنا واحد la tournée غتكون في الولايات المتحده الامريكيه، لان غادي حنا غنديروا ال départ من هنا، غادي نمشيو في la fin du mois. عندنا ثلاثه المدن عندنا في امريكا ان شاء الله غادي نديروا فيهم les soirées، وان شاء الله كنطلبوا ربي يرفع عنا هذا الوباء وترجع الحياه كما كانت في المغرب وكل شيء يكون ناشط و le public نتلاقاو مع ال public ديالنا اللي هو الروح ديالنا والعقل ديالنا، ونفرحوا المغاربه ان شاء الله ويرجعوا ثاني المغاربه في الصيف وتكون الدنيا يكون مشى هذا الشيء كامل ويبقى كل شيء تعاود، ونتلاقاو مع الجاليه المغربيه ونفرحوا معاهم في العراس ديالهم ونجوجوا لهم وليداتهم وبنياتهم ونكونوا كلنا فرحانين. Comme il vient de le dire, ben là, on avait la tournée ici qu'on avait sur la France. Et après, là, on va attaquer une tournée sur les États-Unis avec trois villes. Et de là, après, on va avoir une tournée sur le pays arabe à Dubaï. Et après, on va voir de l'Europe, de l'Italie, de l'Espagne, de l'Allemagne. Donc Et on va revenir sur de la France aussi. Sur la France. Et en attendant que tout repart normal, donc on reprendra bien les festivals, on reprendra tout et on rencontrera le public marocain qu'on. Ouais, c'est ouais, qui doit vous manquer. Ça fait combien de temps que vous n'avez pas chanté, que tu n'as pas chanté du côté du Maroc, Daoudi? Ça fait Par rapport au Covid. راه شي Ouais, ça fait bah, depuis la Presque 2 ans. Depuis, Ouais, depuis le début en fait. Depuis Ah, ils le n'ont pas début fait de soirée, ils n'ont pas fait de. Non, Ah, d'accord. depuis Non, la non. pandémie du Covid. Ah non, d'accord, ok. Donc on c'est vrai qu'il y a plusieurs festivals au Maroc. Hein, Ah, ça a été, ça, il y a tout qui a été. Voilà, il y a festival tout qui a du côté annulé. d'Oujda, festival du côté. موازين festival موازين، du raï Timitar, تيميتار. Voilà, c'est ça. تيزنيت، Voilà. Jawara, صح des صحارى كلهم قاعد قلميم سيدي افني الداخله بوجدور يعني Tout ça n'a pas été, كلشي les soirées. Tout ça n'a pas été fait. Donc, Ah, nul. Toi, en tant qu'artiste marocain, Daoudi, Ah. donc tous les ans, tu faisais tous les tournées de tous les festivals? Ah oui, Ouais. oui, on est Ah, vous êtes dans toutes. Ah oui, on est planifié dans tous les festivals. إن شاء الله, En fait, comme il y a des têtes de série d'artistes et on fait partie de tous les gros festivals. D'accord, ok. Ouais, ça c'est bien. Bon, ben voilà, découvrez prochainement. On espère. Ah, et après avec des événements, comme il a غتشوفنا dit, مع ال public غادي تاسيري لينا. Avec إن شاء الله. des événements, des mariages et Moi, tout. si on m'invite, je viens. Moi, نجي, c'est. Avec plaisir. Je l'ambiance, je le. غتشوف Dis-nous quand c'est que tu es libre et viens. Voilà, إن شاء الله, voilà. Bon, si la direction nous écoute, voilà, on demandait à la direction de faire un partenariat avec le festival. Donnez-lui des RTT. Ouais. Ça serait pas mal. Bon, voilà, je vois qu'au passage, on touche à la fin, malheureusement. Bah voilà, ça passe très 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 vite, on se rend même pas compte. Donc voilà, moi je voulais encore une fois te remercier, Daoudi. Merci vraiment pour ta présence. Merci à Abdel, le manager avec qui j'ai bien sûr discuté pour éventuellement préparer cette émission. C'est très difficile, hein, je vous cache pas, auditeur, auditrice, des fois d'avoir des artistes, des grands artistes tels que Daoudi. Donc moi, ça me fait énormément plaisir. Et puis bien sûr pour la communauté marocaine qui ont tendance à nous écouter, à nous suivre et à aimer cet artiste, ben voilà, ça me fait énormément plaisir. Et je vous parle en tant qu'Algérien. Donc voilà, Daoudi, avant de justement de se quitter, je pense que tu vas faire une petite chanson, une capella, voilà, une belle petite chanson, si possible. Hein. D'accord. Juste un petit message pour les auditeurs, pour les auditrices, pour les ناس qui sont en train d'écouter en ce moment même, un petit mot pour les auditeurs de France Maghreb, des auditrices, pour tes fans. بالنسبه للكلمه اللي غادي نبغي نوجهها للجمهور ديالي، نقول لهم راه حنا تنبغيوكم، شكرا لكم على كل ما كتعملوه على قبلنا، شكرا على اي حاجه زوينه كتقولوها، شكرا على الحضور ديالكم، شكرا على الدعم ديالكم، شكرا على المسانده. غادي تبقاو دائما تاج فوق راسي وغادي نبقى مدين لكم. On remercie tout le public marocain pour toute la force qu'il nous donne. Et on remercie France Maghreb 2 pour son accueil dans son plateau. Et du fond du cœur, encore, on vous remercie beaucoup, beaucoup pour votre accueil et pour votre invitation sur votre plateau. Eh ben moi, c'est avec grand plaisir. Je vous remercie encore une fois. Et justement, on va se quitter en beauté. Alors, une petite chanson, qu'est-ce que tu voudrais choisir pour nos auditeurs, auditrices, pour finir cette توحشت بلادي وبغيت نولي. Ah, eh ben, on écoute et on se dit au revoir avec cette belle chanson. تيران توحشت بلادي يمي وبغيت نولي، بغيت نشوفك ونشوف خوتي وهلي. توحشت بلادي يمي وبغيت نولي، بغيت نشوفك ونشوف خوتي وهلي. دعي ليا باغي نرجع، نصوب وراقيا في بلادي نتبرع. شكرا لكم وبسلامه بسلامه، وان شاء الله نتلاقاو في la prochaine ان شاء الله. Merci beaucoup, merci Daoudi. Voilà, c'était bien sûr la chanson de la fin. Merci en tout cas à lui, merci à son manager, merci d'Abdel. Merci, on vous souhaite bon Merci courage. Nabil pour ton accueil et je te dis à très bientôt sur France Maghreb 2. إن شاء الله. مرحبا بكم, vous êtes avec grand ici chez plaisir. vous. Voilà, il n'y a aucun souci. Merci à tous les auditeurs, auditrices qui nous ont suivis. En espérant bien évidemment que vous avez pu apprécier l'émission. Je vous donne rendez-vous bien évidemment pour ma part dès demain à partir de 9h jusqu'à midi. Et puis bien évidemment mercredi prochain pour bah, une nouvelle émission de Tapis Rouge et un nouvel artiste. Eh ben oui, on est là pour ça, bien évidemment, puis découvrir bien sûr mes collègues, émission, voilà, Christophe, Medjed, etc., etc. Bonne soirée, restez à l'écoute de France Maghreb 2 et puis comme vous savez, à partir de 23h, il y aura les plus belles musiques de Daoudi jusqu'à minuit. Bah oui, c'est comme ça que ça se passe sur France Maghreb 2. سلام عليكم, bye bye et au plaisir de vous retrouver dans la joie et la bonne humeur. Bye bye, bonne nuit. C'était l'émission Tapis Rouge sur France Maghreb 2 avec DJ Nabil. DJ Nabil.